Pathian ṭha kan nei ngai hi a sunglawi tuk lawmmam ih khawvel mi pawl in an nomnak ah an feh rero lai ah Pathian mi pawl hi biakinn pan hi kan khing a zaang ih kan dawr rit lo ih Saam 122nak ah Bawipa ih biakinn kan pan ding in ti tikah ka lung a awi a ti vekin Pathian minung hrangih kan office hi Pathian biakkhawmnak inn a si. Tuzan ah mi ziangmawzat Pathian thu ngai ding le amah sunlawih thangṭhat ding kan ra hi a sunglawi taktakmi a si. Lungawinak tampi ka nei. Le Pathian thu ah kan lut cih lo li mai pei. Tuzan ah Bible kan rak kau duh le hmun sim tla kan duh a si le cu Tirhthlah bung 7nak thu ih thil pakhat te ka rel ding ih, hmun pakhat te lawng ka rel ding ih, Tirhthlah bung 7 cang 21nak le cang 20nak in cang 22 tiang ka siar pei. Cutin ka sim dingmi cu a rung lang ruai lo mai ding. Cang 20 in cang 22 tiang a si pei. Tirhthlah bung 7 cang 20 in cang 22 tiang. Culai caan ah naute mawi zet Moses timi a suak. Moses cu inn ah thla 3 sung ṭha tein an cawm. Pawn leng ih hlon a si ve tikah siangpahrang ih fanu in a lak ih a fapa ah a tuah ih cutin a kilkhawi. Izipt mi ih fimnak hmuahhmuah an zirh thluh ih a ṭongkam le a tuahnak in mi nasa zet a si ti a langter. Tirhthlah ngantu in Moses thu a hei ngan ih an san hi a hla aw zet hi. A kum in kum ziangzat si maw, a kum tampi rei si a hei ngan ban ih Thlarau Thianghlim ih simphuannak a si ruangah Pathian cun kan hngilh zomi khal in mangter sal. Thlarau Thianghlim cun thutak hmuahhmuah a lo hruai ding a si. Ka ta mi a la ding, tiah Jesuh ih a ti vekin Thlarau Thianghlim hruainak in hi cabuan rak ngan tikah khi a luan ciami kum thawng ziangzat ta tla kha ngan khum in a um thei. Hi cucu Moses nun thuthup te tuisan ah tarlang sehla, hruaitu ropi bik Moses nun thuthup hi tuisan ah malte in a nun thuthup phun hnih thum ten lak ka duh ih, a nun lamtluan hi a sau zet nain a zaten kan sim lo ding ih, a ṭhatnak zawnte, a thuthup sinak zawnte hi vun la sehla ka duh ih, a nunnak ah ziangziang kha a danglam biknak te timi hi tuisan ah vun lak le kan thlarau nun hrangah ka rak timlammi a si. Moses ih nun a danglamnak cu ziang si ti le, a pakhatnak ah ziang si ti le, siangpahrang fa ih a cang thei dan. Outline pakhatnak ah siangpahrang fa ih a cang theinak dan, ziangtin siangpahrang fa a lut thei timi kan zoh ding. Amah hi a suahthlak veten siangpahrang fa si riai lo nain siangpahrang fa ziangtitin saw a vung cang thei dan, ziangtin saw a cang duh thei dan timi kha Suahlannak bung 1 le bung 2 ah khan a fiang ih, Suahlannak bung 1 le bung 2 ah khan tuizan ah a si lo, ziangtik caan ah maw nan man caan le vun siar awla a um ding ih, cutawk ta ka vun la ding. Cuih caan ah Israel thuanthu cu ziang vekin ngan khum a um ti si le cu, Faro siangpahrang in Israel mi hi a uk a si. Siangpahrang Faro kuttang ah Israel pawl an um tikah Israel hi an pung thei zet a ti kan Bible in. An karh thei zet ih sal an si nain an pung thei zet ih Pathian mi theih an si ruangah donak cu an tong rero nain mi ram ih an um khalah an danglam bik ih an ci hi a mit thei lo, an karh zo rero timi kha Pathian thu ah kan hmu. Cuti an karh cak tuk ruangah Faro siangpahrang in thlaphanmi a neihmi cu Hitei pawl Hebrai miphun hi an va danglam bik em? Fa an hrin le nausen mumang um lo hiti an ṭuan thei zutzo hi ziang ruang a si pei ti hi a ruat. Cutikah hitihin thu a ruat i, a ti, an upat hnu vun thah kha mawi hngai a ti lo i ruangah khan ziang ka lo le a ti, a ngian thiamnak in thupek kho zet a suahmi cu naupai pawl in nau an pai i, cutikah khaisan lai nurse siama pawl kha a tiam thup i, Israel mi pawl in nau an pai tikah le fa an hrin a si le cu mipa si cun khai an hrin zawng ti vek i thihter vivo ding khan thupek order a suah. Thupek order a suah tikah nurse siama pawl khal cun lal thupek le siangpahrang thupek cu thlun ngeingei a ṭul i, anih san lai cun cozah pi an si mai tikah cui cozah thupek cu vuan ṭhan cun a thlun ngeingei le a thlun tengteng ṭulmi thupek a si. Cu lai san ah nurse pahnih in Pathian an ṭihzat i, Israel mi pawl khati Hebrai pawl nau an hrin tikah khan an zuah vivo ti. That lo an zuah vivo. Siangpahrang pa thinheng, ziang ruangah so Israel pawl hi na thah lo tiah a suh tikah danglam zet an phit mi, Israel pawl hi phun dang an si e, kan tum nan so kho, kan vun ti hlan le tho hlan an rak hring man cingcing i cun a si a ti. Khami an ṭongkam kha Pathian lungawi zet. An ṭong le an thil tiah Pathian a lungawi. Khai nurse siama vuan ṭhan kha Pathian in Egypt cozah kuttang an um nain Bawipa lungawi, ka miphun nan hum ti Pathian a lungawi ruangah innsungsang ah malsawmnak a pe a ti. Tawk a mate vung kel ta ka duh. Khuitawk ram, khuitawk hmun kan thleng khal si le Bawipa a ṭihzah thuptu le van cozah thupek thawi ke a kartu cu cozah ṭha lo lak khalah Pathian in in hum in malsawmnak in pe ṭheu si. Hallelujah. Hi cozah tang khalah kan um in biaknak dang an si. Cu khalah Pathian na ti lungawi ahcun hi cozah tang khal i kan himnak hi Pathian a si. Pathian zar LCF member ah thil ṭha lo thlen lo ding tla ka beisei zet. Pathian mi tampi lu an lawi luhnak a si. Rawngbawlnak a ngaihsakmi LCF khal nan si ka uar zet. Pathian in tuiṭum keimah ka rat hnu khalah hin kan him. Kaih a um lem lo. Hmailam khal i a um lo ding khal ka beisei, thla khal kan cam reng kan ding. Pathian thawi ke karnak ahcun kan lei taksa vangduainak khal Bawipa in hum hau kho. Hallelujah. Tawivak rere le zu le va deuh re le Pathian hai lo le khualak minta deuh cu an lo kaih hmanh ah khan Pathian mawhthluk ding um lo. A sen kha ka kaih kan duhsak ka tinak si lo so kha maw? Ni cu pang sual tla um pang seh. Curuangah kan himnak bik hi zo a si ti thei in Pathian hi naih ṭenṭo a si ka ti duhnak si cu. Curuangah miphun kan duhdawt aw, kan zaten kan himnak hi zo a si ti kan theih fiang a si cun himnak hi pan ringring sehla leitlun cozah le leitlun ralkap le leitlun palik khal hi Pathian a kai thei hau kho. A ṭhing thei tuk hau kho. Khua pakhat ah fala hmel ṭha tak khawm pai zet a um cu. Cucu khawm hi a pai tuk lawm a len kha thei lo, tlangval pawl hin khawm a len kha hi an duh hmel le ṭhat tikah cun. Cu tlangval pawl va ngiar ṭhep i, "Tuisan cu khawm hlah i, ai, si lo ka khawm a ṭul, khawm ṭek le," a ti mai. Pathian mithmai zoh ruangah tlangval mithmai ai hmang, tlangval lungton ai hmang, Pathian lungton tum i, "Khawm ṭek le, in rak leng le ula," ti. Khawm ding i, khawm lo ding i, an va khap khal si le, khawm ding ti forfo mai. Kan khawm pei uh ti. Khawm an pei lo hrat le, tansan bulbo mai. Mi duh aw an ti, luhmui thiam lo tiang tlangval pawl cun an duh aw a ti an ti rero. Cutikah voikhat cu tlangval pahnih in a himnu hi a hei duh aw ciamco i, siang ha tiin an rak bawh. Khawm a ṭek le kan kai hrem ding tiin kai hrem an tum cu. Cule a ra tlung ngaingai, a ra tlung i cutiin tlangval pahnih cun thinlung dik lo pu in rak kaih hrem an rak tum i a feh. A siang hmun a thei lo fala nu in feh, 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 feh. An inn ah a va lut ta. An inn ah dai tein va lut ta. Tlangval pahnih in thuk tein an bawh i, kaih an tum cia ih mangbangza a simi cu. Cutin falanu cu inn sungah a vung lut ih, inn sungah a lut hnu in kan tlangval pahnih khal an lut ve lala. Kan lo leng ding a ti. Aw, ai, rung leng uh, rung leng uh, tiah ṭha tein a bia. Tonak a pek. Thu an sutmi cu tlangval pahnih, mittui a rak lo thluntu mi pahnih le phuah sawn si. Zohman in thlun ual lo, kei hi zohman in thlun lo. Ei, thuphan pek hlah. An lo thlunmi tu rori ah kan hmuh si lo. Ei, thluntu ka nei lo, ka khawm ih ka ra tlung, keimah te si lo, ra tlung te. An lo thlun ho khaw kan hmuh si lo, na rat lai kan lo hmu an ti. A va mak ve tio. Tlangval pahnih in lungput dik loin kaihhrem an tum nain van cozah Pathian a lei taksa vennak dingah tlangval pahnih mithmuh ah vancungmi thlah mai. Hallelujah! Kan taksa vengtu hi Pathian hauh a si. Kan thlarau rundamtu lawng a si lo ti thei uhla Bawipa humhimnak ah hmang uh. Khatawk Egypt cozah kuttang in nurse pahnih khal hin Pathian an ṭihzah ruangah Israel mi pawl thah ainak in tiin rak humhim khaw. Humhim man ah Pathian in laksawng a ṭhenmi cu an dam sungah sungkua hahdam, sungkua malsawm an co ho khaw. Pathian hi a va hun ṭha lawmmam em? A laih a thei lutuk. Amah ṭihzahtu pawl nih laksawng pek thiam a si. Leitlun dan ih laksawng kan hmu lo ta si men ding, hmuansak pai laksawng pek ta cu si lo men ding nain, zozo sung hmang in Bawipa a run thlah ih kan taksa dan in Bawipa kan ṭihnak ah taksa a hlawk ko. Curuangah refugee diktak cu Bawipa Pathian si cu. Curuangah a si lo le si lo in khualak ah vak dui lo le le, zu in le mawng he he ti vek in hmang hlah. Kan piak hna pang ding. Curuangah Bawipa hi himnak ah hmang hram si ti ka tuisan ah thazaang lo pek ka duhmi si. Awle Egypt cozah kuttang ah nurse pahnih te cu tin si. Israel thuanthu kan vung lut sal ding. Cuih Israel thuanthu lakah cuti vekin an pung cak zet cu va si kho. Cutikah Faro hi a mang a bang. A san le bang cu an tam tuk le ni khat cu an karh tuk, an tam tuk ahcun lui an tam tuk ding ih in neh ding ti kha phanmi si cu. Curuangah tuah kan unau hi biaknak dang pawl tla cu nupi panga neih tla siang maw cu maw? A san le bang cu ziang ti an karh cak ding cu nu pa pakhat nupi panga nei cun pakhat cio hman nei sa fa panga si zo. Voi hnihnak nei le 10. Voi thum voi hnih cun pe mai. 15. Mi pakhat in 15 neih kha a si thlang tikah an karh zo ding. Kha kha an tumtahmi si. Kan in Khristian le pakhat lawng nan nei ding in ti maw? Kha si le tuisan caan ah cuti vekin an karh cak nasa, an karh cak ahcun, a le hnu cun in neh pang ni ti kha thlaphan ruknak a nei si cu. Israel tak fangah khan mi pakhat nau a pai ve ih, nu pakhat in nau a pai ih, thlaphang tak in a um ve. Ziang ruangah thlaphang ti le, lal thupek, siangpahrang thupek cun ziang a ti ti le cu, Hebrai nunau nau pai pawl cu mipa fa si cun thah ṭheh ding ti thupek kha a paitu nu cun a thei fiang tuk. Ka paimi naute hi mipa a si pang ahcun aw, a thi ding si aw, ti hi nui thinlung cu a durdup nasa. Nui thinlung durdup tak le thlaphang tak um lai ahcun ziangha a si te le, ani san lai cun cozah a rak niam deuh, fimnak a rak niam tuk ruangah ultrasound ti vek a rak um lo ih, rak um tla siseh ahcun a lang fiang nasa ding. A thi lak hlan ah hin ziang si ding cu thei lo, a thla cu a phang nasa. An vun hring ngaingai ih mipa fa mawi zet a si. Duh um taktak, suak thiam zet, pian mawi tak, kut kekim, no hmenghmi mawi tak a suak. Mipa fa si tikah a thla phang thlang ih theih ka si pang ding ti a phan ruangah a nu in, "Ziang kha lo le, hi ka fapa te cu," tiin a thuh in a thuh ih thla thum a thup a nei kan Baibal ah. Thla thum a thup ih naute thla thum cu vun ruat awla suah pek thla thum cu a nauhak zet ding si, zan sun vun ruat awla dazi 24 her rero mi caan ah a nui thinlung cu a na nasa ding. Curuangah nau nei lo vek ziaza in a um aw ter ih, cutin a unau nu suahpi kan ti ding maw, Miriam an timi kha a umter. Cule cun, phukrul ah Nile tiva phukrul timi a um. kham kan ti mai ke kan fiang theinak dingah. Cutawkah cun bawmte an sak i, bawmte an sakmi sungah cun naute cu anmai puante an neih tawkte cun tuam in an thup. Inn i an ret le Egypt cozah a theih pang le in thahsak ding ti a phan ruangah a nu cun a thuhnak cu si. Cutiin kha thum an thup i, a thup tein pawte a hal thlang ding ti le pawte a pe pei cu. Cuti vek cun an thup rero, an thup cawk ngai te maw? Milai lam kan laknak cun cucu a si, rinnak in an thup tla ti. Cutiin an thup i a thla thumnak hrawngah Faro fanu in tikholh le tileuh ding kan ti ding maw, tikholh deuh dingin tiva ah an vung feh i, cuih tiva an vung fehnak ah cun a sar. Cuih bawmte an thuhmi kha a sar. Sar ta riai e. An thlaphang tuk. An sar e heu. Lal fanu na sar ti kha theih a si tikah a umtu Mary, Miriam hrang ah cun a thlaphang tuk. Sinan ti ngaihnak a thei lo. Ai, vun ti ding le ngah nuam ko le, ai u, ti kha si. Cu tikah cu an tlun i, cuih bawmte cu tlun in naute cu an pom i, a thattu ding siangpahrang Faro inn ah lal innpi ah thlengter lio. A thuanthu um dan cu Mosi hi a sente lai bak in thi ding ti thupek si zo. Khai cozah, Egypt cozah cun Moses kha thi ding a ti thupek. Ziangah Hebrai mipa cu thi ding a hril a si lo. A hril lo. Thi a hril lo. Sinain tlunlam thupek, cozah thupek si ruang a luat ding si lo, an theih bak cun thah ding si. Asinain khatawk ah thi ding rori sinain mangbangza simi cu a sartu nu kha lal fanu rak si ngilce le khaw. Lal fanu i sar a si ruangah a thattu ding a pa siangpahrang thuneihnak innpi ah lawi lut in a um nain a thi lo, a thattu dingin a that lo, a thi lo. A thattu ding kha siangpahrang si nain Moses a luat. Ziang ruang Moses hi thihnak a luat kan ti seh, lal fanu i mithmai ruangah a si. Ka sar ti amah khan tu le a pomcawitu mithmai ruangah a pa Faro i thih that ding nakin a luat ta riai. Cu vekin nang le kei khal hi van cozah thupek ahcun mi hmuahhmuah hi thi ding tiin Eden dum ah dan pahbal cia in kan rung sem i, cui nu hrinfa kan zaten thih luat pakhat hman kan lo. Taksa dan i kan luat lo ding vekin hremhmun luatnak ding kha pakhat hman a um lo i, cutin hremhmun i vong tla thluh ding kan si. Cui hremhmun i tla thluh ding kan si lai tak fangah Pathian upadi le Pathian sikan thlun thei pakhat hman um lo. Kan nun sin sualfa kan si ruangah a dik dingfelmi thlun thei ziaza kan nei nawn lo. Kan nun i hlothlau cia si ruangah Pathian upadi le Pathian sikan hi thlun thei kan si lo. Ziangahtile kan pahbal cingcing. A umzia cun dam lo pakhat in dam a duh zet nain a dam lo nunu cun midam kha a si thei lo. Midam pawl i thil ti kha ti thei lo ding. Kha vek phun kan si. Culo van cozah thupek kan thlun thei lo i thi ding i degree chah zomi kan si. A mik a thleng zo. Sual man cu thihnak ti si ko. Culo Satan thawi in kan kom awk zo i Satan thawi party khat kan si ruang hremhmun meilipi i leuh rero ding kan si lai lakah kan taksa thi vekin hremhmun sangka ah kan lut vulvo ding khi rak si. Cumi cu Pa Pathian in sian lo ruangah a Fapa neihsun cu leilung tlunah in thlah i, cui Jesuh Khrist in sartu dingah a man a pe aw i a lei taksa rori thinglamtah maicam pulpit ah tuah in, cui Jesuh Khrist thing cross au aw le thisen thianghlim cu Pa Pathian hnenah thupha in cawisak i, Jesuh cu kan puithiam, kan kuzale a si ruangah Pathian thinhengnak a dai ih kan Bawipa Jesuh Khrih in a nunnak in in sersuak a si. Pathian min thangṭhat so seh. Jesuh in in ser ruangah Pathian fa si theinak kan co. Moses cu ziang ruangah Izipt fapa a si theinak, ziang ruangah nan rawpi siangpahrang inn ih a tlanlen theinak kan ti si le cu a sertu kha Moses siangpahrang fanu a si ruangah a si. Siangpahrang fanu rak si lo sehla cu sal ti vek tak cun ser sehla an that ko ding cu. Asinain a fanu ih sermi a si ruangah Moses cu a phu a tawk loin siangpahrang lal inn ah a ceng theinak si. Kannih van siangpahrang fanu fapa kan si theinak khal in sertu Jesuh Khrih ruangah a si. Hallelujah. Vun lawm ta uh si zabeng in a ka vun ṭha em. Sertu ṭha na nei. A duh ṭha tuk aw kan Pathian hi. A nangte le keite men ta in hei ser pei, in run pei hi. Siafai timi rualpi ka nei. Siafai timi hi a zo fai ti cu ka sim lo ding ih, fai ti tiang ka si ko seh, a bal lo ti ka thei mai ang. Cuih sa fai sa bal lo ka rualpi pa in i simmi pakhat cu handset a rak paw pekte hrawngah ka daw tuk lawmmam a ti, handset kha a lei thei lo. A lei thei lo ruang khan a tawn a sa. Rualpi le hello ti an hmang rero zo. Thil cang thei si lo. Pastor pakhat ka si, pehpartu um a ṭul, neih ve rengreng a ṭul tiin kan daw tuk ih kan lei ih, cuih kan leimi handset cu India Nokia. India Nokia a si si pawl kha maw? Mi in zur an ti lai kha in cun hmet rero. Cangkang tak kha lei thei hlah hai, khati a si si pawl maw? Hmeh pawl tinak. An vun nei nang phone nei pek cu sunglawi tuk cu maw, atu le tu an tham le rero, phone tu um lem lo a si le an buai pen nupa he an hlimpi khawp mai. Cucu ingta ah fehpi, ingta feh cu na theih kha maw, Yilong ingta kan ram, Yilong ingta kun. A vun thianhlim a hung ding ih kolong a ti kha kolong. Biakinn sungah rei lian hmang man lo, kolong te ta a ṭap sur si ko ka cang ṭha. Ayo, mi vek mi nih sa koi na ve vun ti thei kha si nawn lo. Lei thei bet nak a thar nga nak lam lo ek in a kha tak ih a ning na tuk inn sung a lut ih mithmai sia. An nu hnenah thu awk ṭha lo. Ka handset a tla si lo, na lei. Ha? Na tlak ti maw, pacang pa, pa Jesuh ṭha ten na zau la. Ṭha ten ka ti na si lo, ka pang si lo. Ai, kan lei thei no, si la poi thei lo, pacang pa, pa Jesuh to. E, ina na tin kher kher. Ka ken mani. Ti ngai na khan thei no. A ruat, a ruat, hui. Ka sar ding. Na sar ding maw? Sar e, hui. Kan sar tlang mai ding. Ka ti nan bal cu. Bal. Bal ih. Ek in cu na thei si vun bal maw kha. Kong bite thawn. Ṭum kho lo maw kan rual pa cu. Khi ti cang si. Ti dai kha maw, ek rawi ti dai cang kha si zo. Cang si tikah a ke khan a dap rero ka ti. A pulok thei lo cu. A so si deuh pek a ke cun a hawh. Ti ngaihnak ṭha lo ka. Na hnok a khuih, a ti a hnar a phit cu. A hnar phit ih pilbur bak ih pin hawl ih hmuh riai aw si lo. Ke ih hmuh thei lo kha kut thaw cun hmuh al. A pumpuluk ih a hawl lawngah hmuh si cu. A hrek lawng hawl in hmu thei lo. Cucu a vun sar ih a pumpuluk ih a pil thluh dawl a handset a hung suak sal in a hung ding ih leng a hung pawt ih a khawlaw nasa. Handset setset khal le an zihmui neih sun hen an kap rero, a zate cemkam kan kap. Tahan ah kan fehpi ding ti, Tahan ah Pinsai ah an va zohter i Nokia hi a rak ṭha ngai si, a rak siat lo cu. Rei ka tipil man hlah khaw, ziangtin an hmang thei lai. Sunglawi takin tu an hmang lai. A va hun mak ti aw. Headset thuanthu kha a tawp mai lo. Kha, tuizan ah headset kha a pumpuluk in a pil hnu lawnglawng ah khan siafai timi in pumpuluk in a ṭum in a pil ta lawngah headset kha a kir a um sal. Nang le kei khal hi sual i pil zomi thu le maan a thu em em mi lak tlak lo, khualak min ta, zawi hai lem lo, mel khal i sinpi lo, rethei si, zupham si, sual si, zawi nga lo, thinlung ngerhngawi khep kha kuihkuah kan zate in Bawipa i duh ding tlak hi pakhat nan kan um lo nain a duh a ṭhat tuk ruangah in fihtu si loin fih loin kan sinak in ṭawmpi, Fapa Jesuh thisen in kholhfai i a nun thianghlim in ṭawmpi, Pa hmaiah thiamthu in simsak ta. A min sunglawi seh. Siafai headset a sar ngam vekin kan Bawipa Jesuh in sar ruah tuizan a van khualipi sinak kan co theinak si. Jesuh pumpek awknak hi a va hun mak e. Cui duhdawtnak cu ziangtin sawn na run thei ding? Na run thei nawn lo. Amah a tam tuk ti hi vun ruat sal aw. A tam tuk ho. Sui duhdawtnak kai ka sim rero, kei khan ka sim cawk. Acting in ziang ziang khan drama pian sim rero. A phunphun in hrilhfiah in leilung tlun thiamnak in sim rero khal sehla an sim hnakin Bawipa in duhdawt sawn. Hallelujah. An sim hnakin Bawipa in duhdawt sawn ho. An rel hnakin a tam sawn. Curuangah tuizan a duk a ṭha tuk ti hi. Pathian i duk ṭhat dan hi ziang ve kha. A nangte le keite men ta hi a fai in tuah cun a sunglawi ko lo si. Ngaingai leilung dan i maw zawi hai tuk lem lo mi hman kan um ding ho ko. Mi lakha tlang thei lem lo mi, ca le vun thiam lo, aa bet, mel le salh cawk vek ta hi kan um cu. Thil cawk vek bangin kan hmel khal i mi bang lem lo, dinhmun fimnak khal i mi bang lo. A phunphun kan si khal a Bawipa in fih siang lo i, nang pa cu ka lo hai lo in ti siang lo, nang nu cu na ler tuk, nang nu cu na sual tuk in ti siang lo. Kan sualnak hmabal a khawm in in fawk fai thluh i, in kholh fai thluh tu hi leitlun tidai si lo in Fapa thisen kumkhua dai in ti fai ta. Kawl pawl cu zi lawng puai kum khat le voi khat an ti theu nain kannih cu zi lawng puai kan ṭul ve lo. Calvary tikhur ah kumkhua dai in ti fai zo. Kannih cu khuala kal mi kan si lo, a Calvary tikhur ah kholh ciami kan si, an ti hau. Kannih cu tikholh ding a fehmi kan si lo, kholh cia kan si, tikholh i feh dul lo ding ai nakin kholh cia kan si ti theih fiang kha a ha dam so an si cu. Ka fai theinak ding zuam ṭui ṭo ai nakin, Jesuh in ti fai ti so a dam so. Fai tum si lo. Fai cia in Bawipa in tuah sawn i, cumi theithiamtu cun Jesuh hi kan leiba cu a si, thangṭhat lo a si kha cu. Ka kaa in ka thangṭhat i, ka kut in ka thangṭhat i, ka nun ka thangṭhat i, sual tuah thei ka si nawn lo. Cui duhdawttu hrang cun ka nun ka pek ding ti sawn a si. Theihfiang hi a van thupi em. Curuangah tuizan ah Moses cu sartu ruangah Lal fanu i a sar i ruang i siangpahrang fapa si thei a si vekin nang le kei van siangpahrang fanu le fapa kan si theinak cu in sartu in amah khantu Jesuh Khrih min hmai ruang lawnglawng a si. Biaknak dang cu sartu an nei ve lo, mah zuam i zuam a si. Kannih cu kan zuam si lo, in sartu i zar takin kannih cu Pathian fa si theinak kan nei si. A hmin thangṭhat ko seh. A hmin hrimhrim hi a mak ko. A hmin hi ti Moses ti si. Mosi ti si. Kan ṭong cun a dik ve vun hriah si. An hrilhfiahnak cun ziang si. Tidai i lakmi. Tidai i laksuahmi. Laimi khal ih hmin dik be kan nei cio ti aw. Israel khal ih hmin dik be nei in an sak aw. Kawl pawl lawngte hmin dik be an nei lem lo in ka thei. Asinain midang pawl le ti Malaysia pawl tla cu ka thei lo ih maw? Kan theihnak baban le Kawl pawl ti vek cu a remrem an sak aw men in si ka thei. Mah a si lo ta si men thei. Tingṭhi tan ṭhaih, tingsui tan sui, umiah sui, hnah mah hnah, tuti wen, sanda wen, wen, wen sui. Kan i Laimi cu dik be nei cu, kei ka min tla Turu Biak Lian Su. Kan biakmi cu a lian tak ṭhi, tan cu i te ṭhi a si. Ka cu kan biakmi lian a sum in a sum veng veng. Mawinak hrik fiah thei lo, sum kan ṭong kan sum ti cu sunlawinak i khammi a si. Zo maw? Sui ka biakmi Pathian Biak Lian Su. Bia ko um hoi. Tuisun ah ṭong thar pakhat theihmi ka duhmi cu ngaknu pakhat a ṭong. A tet khal le poinak um lo. Thinlung tum hi thupi sawn. A si ngai, a cu keimah i ṭong ding si nain si. Lungput ṭha, lungput dik, doctrine dik, thinlung picang nei hi thupi sawn cu. Tuisun ah thinlung picang in neitertu, van in hmutertu hi Jesuh Thlarau ruangah a si. Leidan kan vun le kan rong zong cun iai ding hi ziangmawzat kan um men ding nain, tuizan ah kan vun in Bawipa in in zoh lo ih, kan thil ti in in rak cek sehla kan tling lo nain, Jesuh Khrih zarah Jesuh thil ti a fel tuk rak Pa Pathian hmai kumkhua daih in mithianghlim kan si. Curuangah kan hmin ah mithianghlim ti ko kan si. Isaiah 62 cang 3, cang 4 kan run zoh sile, hmin thar ka lo pe ding a si. Nan hmin thar ah Hephzibah ka ti ding. Na ram cu Beulah ti si ding, a ti. Ṭhenmi na si nawn lo ding, kommi tiah ka lo ko ding. Na ram cu kommi a si ding. Hephzibah ti si ding. Bawipa ih a ṭhitmi kan si zo, Bawipa ih a kommi kan si zo, kan hmin thar cu Hephzibah ti si ding. Curuangah Baba ti a suahnak si cu. Kei ka cu Baba ti ka duh lo. Hephzibah ti si le ka cu lungkim cuang lo. Baba ka cu hlau deuh lam si lo si. Ka sim duhmi nan fiang ko. Kan Laimi hmin sak hi a. Hei, ka ruat rero maw, a turu tuk aw. Khua pakhat in hmin ka theihmi ka lo sim ta ding. Turu ve tak. Mizo accident ti si cu. Ziang a so cu te nan sak te aw, Mizoram Lawngtlai tiang kan accident a hmin simnak ah kan ti. Sim khak lo. Hmin sak le hmin sia sak ding hi si lo cu. Tuisun tuna Bawipa in hmin sia sak in duh nawn lo in, tluangkhawnnak hmin sak khal in duh nawn lo in, amah ih hmin in cawiter zo ho ko. Van nun kan ṭong ve ruah van hmin kan sak vur va ve, Hephzibah. Mithianghlim nan si, Benjamin, vorhlam fapa, ka fa tin amah ih hmin in cawi ho ko. Pathian hmin cawi sakmi kan si. Cun kan hmin khal hi Laimi kan thiam ko, kan uluk kan sa. Santhar hmin sak cu a ṭha ngaingai thlang. Kan pa lei hmin sak le pianthar hlan hmin sak tla cu a mak lo le mi tampi. Mi hmin ka ṭhi pang ding maw, sal lo mai sehla. Ṭhi hi ol tuk i maw? Evan pawl hi cu ṭong duan thei ṭheu. Curuangah kan hmin hi tidai lak suahmi tiah Moses cu a si vin kan i khal. Sual khur ih lak zomi kan si, mi fai na si, mi bal na si nawn lo, mi thianghlim na si, tiin Bawipa in a hmin in ṭawngpi si. Amah ih hmin ṭawngpi mi kan si lo, a hmin ka ti sa siang lo. A hmin ti siat ding ka siang lo si. A hmin siat tu ka phal lo, a ti maw, ti phuahtu. A hmin siat ka siang lo, ti ho ko si. Curuangah Moses cu fa ih a can theinak le siangpahrang fa ih can theinak cu a sertu ih ruangah a si. Pahnihnak, sal ah a cannak san. Cutlukin fa a si kho, siangpahrang inn ah nuam em em in a um ih, kum 40 tiang siangpahrang inn ah nan raw, siangpahrang sui innpi ah khuasa. Rawl thawthaw ei, hnipuan ṭhaṭha hru, Egypt mi pawl thiammi a zate faifilik in a thiam ṭheh. Egypt ṭong a thiam ṭheh, ziang khal a thiam ṭheh ih, Egypt pi a timi a zaten thiam. Pi duka an pawl khabek pawl khal a thiam ṭheh. Mi menmen si lo, siangpahrang fapa si takah a yichin a nei lutuk. A yichin ziangkim a nei, rinsan tlak a si. Faro a thih khalah Faro aiawh thei dinhmun si ding a si. A dinhmun sang zo. Tlangval ṭha tuak tak a si. A suahthlak in le a mawi fawn, ei in thaw fawn, hnipuan a mawi fawn, a fim a thiamnak a yichin le tling tuk cu. Cuti siangpahrang tualrawn le siangpahrang lal inn ih an hung um tikah siangpahrang si dan a theithiam tuk. Siangpahrang rorel dan hi a baihat tuk. Egypt pawl cangvaih dan hi a thei tuk ih mi in siangpahrang fapa hi upat sunloih rero mi dinhmun a si. Voikhat cu Israel mi le Egypt mi kha an sual aw. An sual aw ruangah minung a si, thi le sa minung si lo, anih kha Hebrai mi si cu. Hebrai mi si. Moses cu Hebrai mi si. A nu in pung rak tun tuk, a sen te na sin ṭha te sem mi si, nang cu Hebrai mi si ti kha a hngilh lo. Cutikah amah miphun Egypt pai a hmuhsuam kha a khan pin tuk. A khan pin tuk ruangah, a tuarna tuk ruangah miphun feeling minung kan nei ṭheu ih, curuangah a zia nang pa hi ti a thuk te a ṭhuat ih, ziangtin a ṭhuat ti cu a lang lo ih, thah men, harsa lo. Egypt pa thi a va run, lal fapa ih run kha si mai. Cuih hnuah a thaisun lamah Israel le Israel mi kha an tap, an sual aw. Israel miphun le phun an sual aw tikah Moses an hmun ah, "Ai, ai, ziang ruang mah le mah nan sual aw? Khati mah le mah sual a ding nan sual lo," a va ṭhen. Cule thinheng sosang lai ti cu mi pakhat pa, "Nang hi zo na si? Ziangah kan parah thu na nei? Mizan sun Egypt pa na thah vekin maw si?" in ti tum, tiin a luan ciami a sualnak kha Israel pa in a hun phawk. Eheu, a lau thang. Thuk tein thil ka ti, a ti nain an rak thei thotho. A hmutu an rak um ih ziang ti tin a hmu ih, "Hei, Egypt pa thah na tum vekin ti in tum a si. Ziangah nang in himi hi ro in rel theinak zo ah na si?" a ti. Hngal uk aw an rak biak tikah cun, an thei thlang ih a pauh thlang a sualnak kha thuk te sual tuahmi a pauh ih siangpahrang pa an theih tikah dawi Midian ram ah a tlan. Lal fapa zia thu nei zomi kha tusa angki ṭhaṭha siangpahrang nan rawi um rero tlang rero mi siangpahrang lal innpi tlang rero kha tuah cun hramlak ah an kuat ih har em em in a thlennak san hi ziang ti le thil sual tuah ruang a si. Thuk te sual a tuah ruangah a si. Pathian fale pawl tuisan ah hi nun ih lak ka duhmi ziang ruangah sal ah fa, siangpahrang fa dinhmun thleng zo ziang ruangah a niam takah a ṭum sal ka ti, thuk te sual tuah ruangah a si. Sual tuahnak cun ni nih kha cun a mualpho leh tengteng ding. Thuk te sual kan tuahmi hi lawlaw seh cun a thuh thei zat um dan Bawipa in tawk a ti cun hlapi le niam tak ih in ṭhumtu si lo ding si. Sual tuah ih ṭih a va duh em. Tuizan ah Pathian mithianghlim pawl rundamnak kan co hi lungawi um zet nain pehzom ahcun amah kan ṭih zo le sual kan huat lo cun Pathian thinhengnak a tla thei lai, kan taksa in a tuar thei lai ti thei uhsi. Sual, Pathian in misual in duhdawt nain sual tuah hi cu ziangte hmanh a let khan thei lo. Zu, nunau palhnak, Sualnak dangdang firnak a ziang khal si le sual an si ṭheu. Pathian fale pawl i a mizia kan bangnak ding a duh bik cu thil ṭha tuah a si. Hallelujah. Thil ṭha tuah hi ning hlah uh. Na ning a si le cu a poi ding. Galati bung 6 cang 9. Thil ṭha tuah hi ning hlah uh. Kan thil ṭha tuah hi ning hlah uh. A tikcu te ah kan hmu le ṭha sal ṭheh ding a si. Thil ṭha tuah hi lawlaw se hi thluasuah kan hmu lo ta si men ding nain a tikcu kim cun thil ṭha kan tuahmi lala kanmah parah kir thluh sal. Thil sual kan tuahmi khal hi lawlaw se hi a ra thleng lo ta si men nain kan parah hui bat in in bat ve sal thotho. Curuangah kan thil ti hi Bawipa hmin si lai. Eden sual kan sinak pawl hmangah thei si ṭhek nan tuisun ah piangthar kan si ṭheh ni kan thil ti hi Bawipa i lungawi zong a si ding hi a thupi tuk. Mizan ah ka rel kha. Khitawk kan um ah siseh, khitawk kan um ah siseh, kan tumtah bik cu Pathian lungawi zong si tiah Paul i ti vekin Malaysia na um khal ah siseh, Kawlram na um khal ah siseh, USA na thlen khal ah siseh, dawr hmun na thlen khal ah siseh, zu hmun na thlen khal ah siseh, nunau mipa nak ding na thlen khal ah siseh, khuitawk ram na thlen khal ah Bawipa na ṭihzah cun awng hmanh na co rih lo. Joseph cu lemtu siangpahrang nupi a vun lem curco lai khalah a tlansan ngam i a tlansan i ruangah thawng tiang a tla. Bawipa na min sin thotho khati i thupte sual lak i a rak rin um i ruangah Bawipa hmin sin i thawngtlaknak hmin sin siangpahrang tokham, lal tokham ah Bawipa cawi thotho so. Kha pusa kan sa pei, kan zoh pei. Pulpit tlang le biakinn sung sual rero kan um lo nain, ziang caan ah so sual a ol bik ti le kanmah te kan um caan le rualpi um lem lo caan le sual remcang um caan cun a ol zet so. Ziangtik vek ah caan vei kan sung ṭheu ti seh, kanmah te kan um caan ah, kan lunglen caan ah. Kan Falam peng khua pakhat ah crusade kan tuah cu kan rualpa le pawl in crusade kan hlim lang sa. Cui an hlapi cu dam sungin ka thlun ding ka Bawipa cu leitlun timi kha dam sung ka thlun ding ka Bawipa ti kha an sak. A ngai rero speaker pa hi mi ti kher kher mi cek a si. A ngai rero hi sermon a hun tuah cu. Nan na sak mi pawl khal hi sak hriau hlah la ka duh, dam sung ka thlun ding ka Bawipa cu ti aw hlah. Ṭio tiangin ka thlun ding ka Bawipa cu ti men ah. Nannih pawl cu Ṭio nan thlen cun ka lo zum lo aw a ti. Ka ruat rero hi. Cui aw cu a sinak zawn. Dam sung ka thlun ding tiah biakinn sung kan au nain electric pai ahcun peng tampi kan feh hlanah kan tlu huhau ṭheu. Datbu ṭha lo lei sual ve ko kan si. Tuluk datbu ṭha lo lei fuh lo tla hi maw? Har veng veng vek bang nan dat tisa kan vun khlei, kan vun khlei, kan vun khlei lo tiang a thaisun a dai ding maw le rak dai man hlum dip deuh ah cun. Datbu ṭha cu sa voh voh lai. Cuvekin tu lai cu thar he he ve kan bang nan rei kan dai lo, kan dawng sual so. A thupi mi cu sual huat hi a si. Moses i a zatlaknak san bik hi ziang kha kan ti le thupte sual i a ralrin lo ruang a si. Zumtu pawl hi langtlang sual ah mi in hmuah cun kan fel tawk ṭheu nain mah te kan um le a chingkawng a um caan te i kan suk awk thei lo ruangah kan zatlak ṭheunak a si. Pathumnak, hruaitu a si hnu i a nun thu. Sal a si hnu in Pathian a kam i hruaitu a cang sal. Khang pawl cak rel nawn lo ding, kan thu sau tuk pang ding. Hruaitu a si hnu i a nun thuk ka duh zetmi cu ziang ha ti le Moses cu Sinai tlang ah ni 40 le zan 40 dan la in rawl ul in caan a pe. Kanaan ram lut ding an si. Pa Pathian in, "Oh, Egypt ram ah dan le dun nan nei lo. Tu cu dan le dun nan nei ṭul thlang," tiin Pathian si kan laknak dingah ni 40 le zan 40 rawl lo ti lo in Pathian a ko i thla a hung cam. Bawipa i dan a laknak dingah a duh a um zetmi cu man pe rori in thulung zetin rawl ulhnak in dan a la. Kanaan ram luhnak ding caah tuizan ah Bawipa ih dan laknak ding caah pa, nu, tlangval, fala kan si ah khuitawk hmun, khuitawk ram kan thlennak dingah dan ṭha bik cu Bible dan a si. Pathian dan ngainatnak ah hin caan ziangzat kan pe. Pathian dan ngainatnak dingah ziangzat thla kan cam. Rawl ulhnak in a hung caan a la. Cu laitak fang ih a vung duh ummi cu ziang ha ti le, khatawk ih dan a lak laitak fangah mipi hmuahhmuah a tansanmi cu an rak uire ṭheh. Ziang vek uire? Milem an bia, an phohpian ṭheh. Izipt ram ihsi ih an umnak kha an hei hngilh ih an hung nuamsa deuh ih Pathian cawm ih hruai deuh an si. Moses a um lo vek tein an kir ṭheh ih milem bia ah an hung, an nuam a cam ti kan hmu. Pathian hi a thinheng nasa Israel mi pawl hi. Cui laifang ih ding zet ih Pathian aw rak theitu cu Moses si. Hitihin kan vun ruat pei. Mi an tluk rero lai ah anih cu Pathian aw thei. A san le vang cu Pathian tei pawl ko maw ruang a si. Kan san khalah hin rualpi an tlu cupco maw? Mi an tlu cupco maw? Mi tluk kha thazaang la lo in kei cu tlu lo tu ka si ding. Bawipa ih aw ka thei ding, Bawipa ih dan ka la ding ti ngamtu si zo. Mi an tluk lai tluk lo hi sunglawi tuk. Anih te tluk si, tluk ve ke cu vuak an ti kha a si lo. Mi khawm an paih lo ih a khawmtu, mi in thlacam an nautat ih thla a camtu, mi in Bible siar an daithlang ih Bible rak siar ṭetṭotu. Kha pawl cu midang lam an si tengteng ding. Thlarau lam ih mi law rengreng hi an tlu lo so, an tlu tuk lo si. Lot hi a va thupi lawmam em. Sun khalah kan zoh rero lo zo. Pathian thu a siar tamtu in an cak. A khawm tamtu an hrisel. Thla a cammi in huham le humhimnak an co. Bible siar si, thla na cam lo ding, huham na nei lo ding. A thu cu na thei ke, Farisai ah na cang ding, na thu theih tak mi na va rero ding i, na ṭong kha a khar vivo ding i, zohman lo rel lo ding. Na thu theihmi kha mi vuaknak a cang ding i, Farisi thinlung in mi hi kan cun dam lo. Thu kan siar ding, thla kan cam bawk ding, a pahnih a ṭuai cun na thu theihmi kha hriak thih a si ding i, mi hnenah thlum al in a luang ding a si. Kha, tuzan ah mi an tluk lai tluk lo hi a thupi tuk lawmam ti hi tuzan ah vun lak ka duhmi a si. Kan san tluk san a si. Kan san hi nom san a si. Mi tampi fala tlangvalnak ah an caan an cem, night club tla caan an cem, zu ih thin ah mi tampi an um lai ah tuisun tuah Pathian minung pawl a tlu lotu kan si ding hi a thupi tukmi si. Moses cu Pathian a rak pawlkom ruangah mi an tluk lai ah Pathian aw thei si cu. Khawvel harsatnak le khawvel aw tampi an theih lai ah Pathian aw thei ngah ding Bawipa hi na lo. Pathian hi thei tum aw. Pathian aw thei tum aw. Sentet lai ah Samuel cu Bawipa ih biakinn ah a thleng ṭheu. Bawipa ih biakinn ah a ret ih Bawipa ih zawnbawm kiang ah a um kho. Pathian in a bia ih zan ah nauhak aa te si nain Pathian a bia ih ziang thu thei ti le khaisan lai pastor daithlang Eli a te innsungsang zatlaknak ding thuthup kha nauhak pa te Pathian sim. An pastor pa daithlang tuk Eli a khi ṭha tein vun zoh uh. Tlangbawi Eli a, puithiam Eli a cancin hmuh le a to ti si lo. A to. Bible ah puithiam Eli cancin hi a to ti si lo. A to ti si lo. Mi daithlang nan a thau tuk ti si. To, to, nek, nek. Milem vekin cucu daithlannak si. A daithlan ruangah a thau kha hua, ka hua si hlah ko maw? Thau ka ti ve tin ziang ti ve ka mi nan zoh ciamco. Thau ka ti duhmi kha ziang si ti cu a daithlanmi ka ve. A daithlang ih a fate nun simnak a daithlang ih pastor si. ciam a si ko. Raithawitu si nain khatawk in khai san lai nunau raithawi Pathian biakinn ih a ra ṭheu pawl a fapa pawl an sual tuk ih khai nunau pawl kan rak hmuhsuam. Puithiam sa a tikcu lo ih a hmin hlan kan rak ei ciamco. Hiticun um aw hlah uh ti an ti rero. Cu khalah a thei napi ti ngam lo a ti. Cuti vekin um tikah Pathian hi a thin a herh tuk ih, hi te innsungsang cu ka hna an ṭuan lo si. Ka lung hin ti awi lo tuk. Hi pastor te innsungsang cu a ti. Pathian Eli te innsungsang hi a thin a tak tuk thlang ah van cozah in rorel rel. A rorelnak tlami cu ziangtin ka tuah ding a ti tikah cun kha hitawk Pathian naih rerotu Samuel kha bia ih zan ah Pathian aw. Samuel, Samuel a vun bia. Voikhat man Pathian aw thei ve lo ti a thei thiam lo ih minung aw ko, minung aw a nei a tlan ih, "Siapa, siapa i ko maw?" Ka lo ko lo, va it aw. "Samuel, Samuel," ti aw ra lo. Tlan la, "Siapa i ko maw?" Ka lo ko lo. A thin hrep nun, "Hi cu Pathian in ka tum si ding. Na salpa hin a ka um tin rak ti aw maw?" ti. "Samuel, Samuel," ti Pathian run ti. "Na salpa na ngai kha, ziangha?" A sim ciamco ih, tui ka lo simmi puithiam Eli te innsungsang zatlaknak ding si. Hi puithiam Eli te innsungsang hi ka lung a awi lo tuk. An ban ka tanmi a thleng leh ding. In hmuhsuam. Curuangah i sunlawitu cu ka sunlawi ding ih, ziang i rel lotu cu ziang ka rel lo ding, a ti si. Pathian in cui thuthup cu pastor pa te zatlak ding ih, pastor pa in thei lo law law ziang zam in a thei. Hitawk ih nauhak pa te si thei. Ziangso nauhak pa te thei? Pathian kiang um ruang ka thei. Pathian hi a kum le khua in zoh lo, amah naihtu hnen ih phuang suak awtu si. Hallelujah. Curuangah maw, tuizan ah hin kum upa, kum upa in Pathian ro a rel cuang lo. Amah naihtu hnen ih Bawipa phuang suak vivo ti tuizan ah kan theih thar ding ka va duh em. Cui thuthup cu a thei. Sim ding a huphur tuk ih thaizing ah cun puithiam Eli cun sut ih, "Oi, fate, ziang thu sawn na theih, mizan ca lo bia ti aw," ti. Pheh ngaihnak a um nawn lo si, i sim ho khaw ti. Ziang thu sawn lo sim, pheh duh hlah i sim ka maw ti. Vun sim khaw. A tawi zong ka lo sim ding. I sunlawitu cu ka sunlawi ding a ti ho khaw. A ti. Sim aw, cuti maw? Si e, Pathian i si si, a vun ban tanmi thleng leh ding a ti. Sim aw ti. Ral an va do ih Pathian zawn bawm le an ngai ding a um nawn lo ih, miphun dang Philippine ram ah um thlang. Pathian kuangkal an chim thei nawn lo. Mi ram ah thleng thlang. An buai ih cuticun cui zawn bawm cu awknak ah cun ral an va do ih cui ral an donak ah a fapa pahnih an tel ve. Cui fapa pahnih an tel ve ih ral ah an va thi. Cui ral an thi tikah cun sar thi in an thi ih an ra kir ih zualko an ra tlan. Zualko an ra tlan tikah Eli cu a rak to ṭhei ṭhei lala. Rak to. To hnen hnen lala. "E, khai, ziang thu hla, ziang thu hla so um?" tiah an vun ti. Ziang thu an ti. "Aw, na fapa pahnih cu ziang kan ti ṭha aw, ral kut ah an thi aw." A zo cuti maw ti. Cuticun ni ni khat ah ruang ruang hnih a lut. Cumi thu cu a thei ih puithiam Eli ka le a kal a ṭhai tonak in tla thi. A innsung rori a thi cih. Cu lawng tawk maw, an monu naupai, monu naupai an nei. Cutikah tadinsia pasal cu pei cu vale thi ti theih cun cui nunau naupai khal le a pum a na ciamam ih pum nat tuk ih nau vun hring. Cui nau vun hring hmin an vun sak lo li cu Ichabod an ti. A sullam cu Pathian sunlawinak in a suahsan a ti ho. Nau hmin ah cun sia kha ngah ho kho. Pathian sunlawinak in suahsan. Pathian ih tlansanmi an cang. Tuizan rundamnak cu a hlo thei lo nain a sunlawinak le a huham cun in kiansan thei ringring so khaw. Pathian a lungawi lo ahcun maw, car rori kan um ding ih zatlak le sungnak tla hi a thleng pang kei. Tuizan ah kan ruat sal pei. Bawipa lungawi zong ih tum hram uh sila. Mi an tluk lai ih tlu lo tu kan si theinak dingah, mi an daithlan ih daithlang lo tu kan si theinak dingah, mi hlasak an paih lo khal ih a paihtu si thei dingah, Bawipa hmai ṭenṭo ih kan caan kan pek caan khal a ṭul ṭheu so khaw. Phur ruang lawngah a si lo, kan phur ringring cawk lo men ding. Bawipa ih ṭihzahnak hi ke kan tlannak ah a man a um ringring a si. Daithlang puithiam Eli te innsungsang cu sar thi in an thi riai aw. A A va ṭihnung em. Tuzan ah cui nun cu kan tep ve lonak dingah kan i tuizan ka suak tu hran kan ralrinnak si aw sehla, kan i kan nun lamtluang cu Bawipa aw theitu, mi an tluk lai cang i a tlu lotu, a ding hngettu kan si theinak dingah a thu kan phuan suahmi kan zate Pathian thluasuah in pe sak hram seh.